Moje mamča je úplne moje nejlepší kamarádka. Je to fakt ten nejdôležitejší človek v celém mojom živote. Strašne mi smutno po mamince. Dôležité pro mňa je, že chcem mít deti a že ich nechce moc. To je něco, co bych fakt, že nemohla mít chlapa, který by vyloženě chtěl mít fakt velkou, velkou rodinu a spoustu dětí. To bych nezvládla. Dvě děti jsou tedy... Čauko! Čau! My jsme ti přišli na svatbu. Čau, holky. Ahoj, holky, jako sorry, ale prostě my si to tu musíme vyřešit, vyčepovat. Tatínek mi umřel, když jsem byla malá, takže moje maminka byla vždycky samoživitelka a musela se o mě postarat sama. Takže my opravdu máme silné pouto, které věřím, že už nikdy nic nerozdělí. Ti dobře, jako kluče srdíčko. Bolo to strašne emotívne vidieť to, ako sa zvítali Julka s mamou. Ja idem domov. Ja to tu nedávam. Dievča. Ja idem preč. Toto je koniec čistý. Čo to robíš? Len tak sme si odskočili na výlet. Moje zlaté. Ja som tomu vôbec neverila. No. Je ťažké, to veľmi. Stane. Moje zlaté. Mama je veľmi dobrý človek. Mala to ťažké, lebo bola na nás sama. Ale nikdy nám nič nechybalo. Nikdy. Išli sme okolo. Išli ste okolo. Že zajdeme. Okolo Sri Lanky ste išli. Ty čo tu robíš? Ty čo tu robíš? Ty si extrémne. S Naty sa poznám veľa, veľa rokov od strednej školy a ona je kamarátka, ktorá ma vždy, vždy veľmi vo všetkom podporovala a vždy vo mňa tak verila. Ja neviem, čo vám hovorí teraz. Ja neviem, že čo sa deje teraz.